Allahu Akbar. Allah. Aijja onorálla uggwá eilla hóbor loi házir óiyum de, duniyaire Irane hafar de hafar, ehón de asé Hútiye yó Arob doular dec ói, Arob doulare adde Israilor toddú hamla goijjé de, eilla cókti hín keéngorí óiye, ar de asé hoñtté tará Yemenor mazé cácon gorá cúru goijjé, tará keéngorí kómotar mazé aiccé, ínor babute añí onoráre céc forzonto incállah hoiyúm. Te onoráttu razuwan zainte mone hoilé céc forzonto sáte tákon. Mor báiyain, onoráre ekkán hámica request goróm de, mor kessú buraburi murubbi ókkole sai táke, tará de asé research gorí sai no zane. Onottú zodi hóbor gobala laile, tará forzonto foóñsai fán ki share gorí diba. One notun óile follow no goille Facebook ore follow gorí rakíba. Onottú bála laile YouTube ot sóddo tákile subscribe no goille sáde gusón 270 nam mariyóre, bell icon ore sibi rakíle onorá hóbor uri mottor incállah faiba. Toi céc forzonto sáte tákon. Toi mor báiyain zano, Irane de asé Amerika Israilore hoñraiyé de no, sára duniyaire hoñraiyé de. Kiyólla Amerika Israil hoó de yián de asé sára duniyar tuára powerful dec de. Toi inore keéngorí thékaiye, toi duniyaye to taajjub ói giyói, toi yián de asé duniyar monttu Iran baade honó hotá dó nái. Toi yala héilla ódode Iranor moton proshno aiyé de, sual aiyé de duniyattú Hútiye, Hútiye de asé Arob doulare hafar ehón. Saudi Arobore, Yemenor sorkarore, kintu Israilor uddá hók, Yemenottú táiyore hamla goijjé de onorá deikkó. Itarattú ekela Iranor moto cókti óiye, ehón de asé Yemen loi, Saudi Arob loi miliyóre Húti loi beci zobordos lorai lagi giyói. Toi yiánor zoriya duniyaye hoó de edún cókti keéngorí óiye itarattú. Ar de asé onottú zainte mone hoilé Hútir kómota hoddúr, ar de asé hoñtté tará hókumotot aiccé de, keéngorí aiccé de. Toi añí onoráre inore céc forzonto sóiyi motabek report ore zanaiyum incállah. Tobe Yemen kiyólla dui part ói giyé hoilé 1990 r agottú de asé, ziín hókumot accíl hín de asé Sunni ar de Wahabi accíl. Toi Sunni Wahabire giya support goitté de Saudi Arobe. Toi 1962 r mazé uggwá andolon cúru goijjé, ziín Ciya ókkol accíl híne. Kiyólla hoilé Ciya ókkolore itará nizzaton ókkol gorá cúru goijjé, Yemenor sorkar ziín accíl híne. Cúru hone hone goijjé hoilé Húti Al Jahedi buli hoiyóre uggwá lidar accíl Ciya koumor bútottu, ar uggwá Husen Al Húti buli hoiyóre. Tará dini zone miliyóre de asé, 1962 r mazé Semi buli hoiyóre uggwá andolon cúru goijjé. Andolon cúru gorí baade de asé, ziín Sunni hókumot accíl, tará de asé mari dóri itarare ki goijjé? Dobon gorí félaiye, kintu de asé tarár bútore ódode ki accíl? Uggwá gurúp toiyar accíl. Toi itará hoijja goitté, goitté, goitté de asé, 1990 mazé aiyóre de asé, Ali Abdullah Saleh buli hoiyóre uggwá Yemenor sorkarore bodoli félaiye itará andolon goitté goitté. Yemenor sorkar bodoli baade Abdullah Saleh buli hoi ziba asé, ibe de asé, notun hókumotot zettún aiccé, ódode Húti Al Jahedi ar de Husen Al Húti dini zone miliyóre abaro andolon cúru goijjé. Abaro andolon goitté goitté de asé, 2004 salor mazé aiyóre Husen Al Hútire dóriyóre, Sunni sorkare mari félaiye. Mari félaiye de hásá andolon ki no óiyo, no fura. No fura de kiyólla hoilé 2003 ot aiyóre, 2003 ot aiyóre Amerikaye de asé Irakore hamla cúru goijjé. Irakore hamla cúru goijjé mottor Saudi Arob, Turki, zedún Arob doula asé, iín beggúne Amerikare support diye. Irakore honikiye support no de de onorá zano. Toi hétun ammare Yemenor sorkare yó hare support diye? Amerikare support diye. Yiánolla buli decór zonogon ki accíl? Sorkaror naraz óiyore de asé Sunni, Ciya, Wahabi beggúne miliyóre andolonot lagi giyói. Te andolonot lagi de asé decóre ela, cúzuk híba hone faiye? Húti Al Jahedi asé de itará, Húti Al Huseni ziín asé itará miliyóre itará dhaiye cúzuk híba lagaiye 2011 solot aiyóre de asé ziba sorkar accíl iba abaro faldai félaiye. Faldai faijje mottor notun sorkar aiccé. Notun sorkar aiccé mottor cúru goijjé hamla. Húti ókkole lorai cúru goijjé hár bol loiyóre, Iranor bol loiyóre. Irane de asé sura bafe Hútire bol diya cúru. Hútire bol diyóre de asé Semi buli hoiyóre ziyán Yemenor mani town asé, yián loi félaiye foila cúruttu. Lorai gorar mazé Iranor power loi. Toi de asé, yar foroborti zaiyóre, Sana ziyán hoó rajdán asé, yiáno loi félaiye. Yiáno loi faijjé mottor de asé, ehón Cíya ziín Húti asé, itarattu bola aigiyói. Notun hókumot uiththé de Húti Ansarullah buli hoiyóre. Toi Húti Ansarullah tarattu ehón cókti beci óigiyói mottor, ehón de asé dec gura kobza goríbolla plainot aigiyói. Kiyólla Iranor mal ziín asé hín. Toi ehón Hútittu kómota ki ki óiye hoilé, ehón Hútittu átiyar ókkol eilla toiyar óiye de, ek lombor mazé drone, Sami 3 buli hoiyóre drone, 18 kezi bohón gorí fare, 18 kezi loiyóre drone hín dure zai mari fare, cóno cóno drone, 1600 kilomitarottu 2000 kilomitar foijjonto. Ar de asé Shahid 136 buli hoiyóre ziba model drone asé, Iranor ín asé. Ínot asé 2500 kilomitar foijjonto Israilot zaiyóre hamla gorí fare. Ar de asé, cruise missile asé, baade de asé, eilla de asé hypersonic missile asé, dhoilla bodhoilla missile ókkol toiyar gorí félaiye. Toi ehón Iranottú ze kómota, Hútittu yó hé kómota. Toi ehón duniyar muúntu proshno aiccé de, ar de asé Iranoré zeén Amerikaye Israile no fare, ehón Arob dolaye yó Hútille ar no fare. Toi Hútittu aró de asé, doriyar laine yó beci cókticali óigiyói Hútittu hodún de asé, doriyar laine USS B buli hoiyóre, bot ókkol asé, manúic sára sole de. Iíne de asé boro boro cip ókkolore, boro boro de asé nevi ókkolore zai, surha bafe fanit bútottu zaiyóre mari di féle, hana gorí félaibo, hana goille mottor de asé jaáñs ókkol dhufi zagói. Toi ehón Lohito Sagor, Arob Sagor, Faros Sagor, iín beggún de Babul Mondeb yián doriya asé, yián loi ekkán zu, ekkán rasta. Toi yiáno kobza goríbo ói dekké. Toi duniyaye aró dhorar de, ehón Yemenor iínot asé, eddúr cókticali óigiyói Iranor pawar loiyóre. Toi Irano ehón de asé, giya duniyar supar pawar dóilla óigiyói, duniyare hókumot gorer, noóile mariyum, Amerikar hotá no dóijjo en hoiyóre ordar gorí fare de éilla ekkán dec. Toi Hútiye ehón 527000 kilomitar dec yián gurare kobza goríbolla plan loiye, héçe de asé beci abadi zaga. Héçe bosoti no gore, main ókkol agagura. Toi 2014 salor loti, Saudi Arob loi, Yemenor sorkar loi lorai gorí de asé, Iranor cókti loi, Iranor modot loi, itarare hoçai félaiye de onora deikkó, last UN e zaiyóre Amerikar hotá loi, toi tarare milai dil. Toi Amerikaye Israile beggúne modot diye, Saudi Arobore ar de Yemenor sorkarore, Yurop só, toó Húti loi no fare. Toi aziya de asé Irane héttoran modot diye de no fare, toi yara nizosso tarattu injiniyar neeli giyói, Hútittu nizosso beggún toiyari gorí fare de héilla kómotat aigiyói. Toi onoralla buli hóbor goinnom, onora yó Hútir babute sóde hísafe, toi onorattu bála laile mor buraburi mor biyókkole ki sai farban, hámaká share gorí diba. Toi itún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón Amerikar de Turkir mazé ammatta ferecani toiyar ói zargói kiyólla Iranor zoriya. Zeén niki onora hoi faro Iranor fáti 10cán dec asé, zeén tará mukammol códori gorér, hámica bosórottú bosór lagatar códori gorát asé, biliyon biliyon tiya amodoni gorér Irane, dec ín loiyóre códori gorár mazé. Zeén niki Caina, Racia, Turki, Irak, UAE, yáni Dubai, éilla éilla 10cán dec asé, ziín Iran loiyóre códori gorér. Toi eké fán mazé onora to hoi faro Donald Trump ar de Turkir ze uggwá president asé Erdogan, íbar bútore relationship beca beci bála. Tará ekzonor hotá ekzone éilla goríyore dóre de, zeén niki nizor familyr hotá nizor familyye fúne fán. Tóile éilla halotor mazé ehón Donald Trumpor hókumote track gorér de ki, Turkir ze uggwá hókumot asé, íbar loiyóre Iranor mazé aijjó foijjonto códori soler. Étolla bóliyore Donald Trumpor hókumote hoitó saár de ki, Turki yó de Iran loiyóre códori gorí no faribó. Turki zodi Iran loiyóre códori gorér de óile, tóile yían beca beci bura halot óibo. Tóile yíanor mani icára Turkir uore yían hoitó saár de Donald Trumpor hókumote, tuñí óde yíantu ze sular mazé añára Iran loiyóre tensionor mazé baziyóre sanction maijjí, tuñí ítarar loiyóre aiccó códori no goríyo. Tuñí ítarar loiyóre aiccó códori no goríyo. Tóile ehón US ar de Turkir mazé ammatte ferecani dehá zar. Toóu aññí ziyán buzír ferecani yían noóibo kiyá. Erdogan uggúa eilla salak manúic, hoibár example dibar honó torika yó nái. Onorá nizor ate hasé hodin eén manúic no dekó niya. Eilla hodin manúic onorár muúntu forit fare. Tuáñr muúntu gile tuáñr, ar ekzonor muúntu gile ar ekzonor, yían mani yá uggúa ziyót za íbar ói zagói. Íbaré tuthule mafibar nái. Etólla Erdoganor halot hóraf. Erdogan añár kéyale Donald Trumpe ziyán hoó yían dórit fare. Ar torfóttu US or zeggúa secretary asé, Marco Rubio, ibáye hoitó sádde ki, añára ar Iran loiyóre honó ottór mazé bodda larái nogorim. Asól hotá óilde tuáñrattú de hátiyar edde nái. Tóile bodda larái hontú goríbo, onorá tó hoi faro, ítarattú hátiyar céc óigiyoi. Tóile Marco Rubio ye hoitó sádde ki, Iran loiyóre añára bodda larái nogoríyum, Iranoré añára yá komzur goríyum de ekkán ziníc loiyóre, ítarar uore bodda bodda sanction mariyum. Zeén niki añára dekídde Iranor bútore honókkán but góilto noder, plane soilto noder, Iranor bútore plane ó soli nofarer, Iranor plane oinno decót ó zai nofarer. Sói sodori bilkúl block. Irane oinno ekkán decóre mal besi nofarer, oinno ekkán dece Iranoré mal nobeser. Tóile eilla eilla sanction mariyóre Iranor zeggúa sói sodorir alamot asé, economy asé, Iran ziyán loiyóre sole, yíanoré dóngco goríyóre Iranoré komzur goríbo eén hoitó sádde yá. Tóile arekkán report ó de same, The Washington Post or report or torfóttu, larái ebbe homor mazé ehón Iran ar de US Israelor mazé 6 mac foijjonto óigiyoi, yáni adá bosór foijjonto óigiyoi. Toóu de Iranoré norom gorí nofarer USA ye. Toi ze sular mazé Iranoré USA ye norom gorí nofarer, e sular mazé USA ye Iranor uore Amerikar zeggúa important hátiyar asé, important só samana asé, íba estemal gorédde yá. Amerikar beggúnottú aró mochúr important só samana kiyóre hoiyé, zeén niki tariff mare, yárfore sanction mare, íba yá. Amerikaye honókkán decóre zodi laráir mazé óçai nofarer dóile, yárfore estemal goré de yían óilde ki sanction. Yá ódode éilla hátura, éilla só samanar uzu laimé eén hoitó sádde yá Amerikaye. Toóu ódode Amerikaye sanction maillé yó Iranoré óçai faribó de yían dahá nozar eén hoitó sádde. Íin aññí hoidde noó, The Washington Post hóbira hábose hoitó sádde, Amerikar mochúr mochúr hóbira hábos íine hoitó sádde yá. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.